Hoy vengo al mundo. Today I come to the world. Porque todavía lo necesita. Because it still needs. Porque aún no encontró la paz. Because it has not yet found peace. Por eso, hijos míos. For this reason, my children. En este momento culminante. At this culminating moment. Yo necesito de ustedes. I need you. Más allá de lo que les suceda. Despite of what may happen to you. O de todo lo que estén atravesando. Or everything that you may be going through. Los necesito cerca de mi corazón. I need you close to my heart. Debajo de mi manto. Under my mantle. Para que me ayuden. So that you may help me. A establecer la paz en el mundo. To establish peace in the world. Para que después se pueda establecer la cura de la humanidad. So that afterwards the healing of humanity may be established. Por eso es la importancia. This is why there is this importance. De rezar el Santo Rosario todos los días. Of praying the Holy Rosary every day. En especial. Especially. En estos últimos días del mes de julio. These last days of the month of July. Que los preparará para agosto. That will prepare you for August. En donde mi mensaje anual llegará al mundo. When my yearly message will reach the world. Como preámbulo. As a preamble. De la venida de la Iglesia Celestial de Cristo. Of the coming of the Celestial Church of Christ. Hoy vengo rodeada de la creación de Dios. Today I come surrounded by the creation of God. Y especialmente de los reinos de la naturaleza. And especially by the kingdoms of nature. Que aún necesitan de sus oraciones y súplicas. That still need your prayers and supplications. Porque no solamente sufre la humanidad. Because not only humanity suffers. Sus hermanos menores, los reinos. Your lower brothers and sisters, the kingdoms. A lo largo y ancho del mundo también están sufriendo. Throughout the world are also suffering. Las consecuencias del cambio climático. The consequences of climate change. Y del calentamiento global. And global warmth. Que día a día. That day after day. Se agrava en este planeta. Becomes graver in this on this planet. Pero existe algo que todo lo puede impedir. That there is something that can impede everything. Que es la oración del corazón. That is the prayer of the heart. Y el ayuno. And fasting. Algo fundamental para este tiempo final. Something fundamental for this final time. En donde el hombre podrá reconciliarse con las leyes de la naturaleza. When humankind will be able to reconcile itself with the laws of nature. A través de la oración y del ayuno. Through prayer and fasting. Algo que en los primeros años de apariciones yo les enseñé. Something that I taught you in the first years of apparitions. No solo por esta causa de los reinos de la naturaleza. Not only for this cause of the kingdoms of nature. Sino también por otras causas. But also for other causes. Que aún son necesarias y urgentes de atender. They are still necessary and urgent to be assisted. De esa forma, queridos hijos. In this way, dear children. Por medio de la oración y del ayuno. By means of prayer and fasting. Irán despertando dentro de ustedes el talento que mi hijo les dejó. You will gradually awake within you the talent that my son has left to you. Lo que el Padre Celestial llama de dones. That which the Celestial Father calls gifts. Fundamentales virtudes. Fundamental virtues que en este momento de la humanidad that at this moment of humanity necesitan estar disponibles need to be available para este planeta y esta raza for this planet and this race porque a través de los dones de Dios because through the gifts of God y de las virtudes que pueden vivir and the virtues that you may experience no solo tendrán más conciencia y conocimiento you will not only have more awareness and knowledge de cómo reconstruir este planeta of how to rebuild this planet de cómo ayudar a los reinos de la naturaleza of how helping the kingdoms of nature de cómo sostener esta humanidad of how to sustain this humanity yo vengo con este mensaje de la creación I come with this message of creation. Del universo, de las estrellas y de los soles. Of the universe, the stars and suns. Dios espera que al menos una gran parte de sus hijos. God expects that at least a part of his children. En este tiempo definitivo. In this definitive time. Pueda comenzar a reconstruir la humanidad y los reinos de la naturaleza. May begin to rebuild humanity and the kingdoms of nature. Aquí, en este sagrado lugar.
here at the sacred place, a través del árbol sagrado de Figueira, through the sacred tree of Figueira, el conocimiento y la instrucción descendió. Knowledge and instruction has descended. Directamente del propio Dios. Directly from God himself. A través de su instructor, José Trigueirinho. Through your instructor, José Trigueirinho. Que nuestro Padre lo tiene en su gloria. That our Father has in his glory. A través de lo que les enseñó en la simplicidad y el amor. Through that which he taught you in simplicity and love. Tuvieron las primeras señales como humanidad actual. You have had the first signs as current humanity. De cómo a través de su contacto interno con el universo. Of how through your inner contact with the universe. La oración y el ayuno. Prayer and fasting. Podrían reconstruir a los reinos de la naturaleza. You would be able to rebuild the kingdoms of nature. Porque mientras el mundo siga cometiendo infracciones hacia la creación, seguirá sufriendo. Because as long as the world continues to commit infractions against the creation, it will continue to suffer. Hijos míos, my children, eso es lo que ustedes hoy deben saber y tener presente en sus corazones. This is what you must know today and have within your hearts. No solo el hombre necesita de cura y de redención. Not only humankind needs healing and redemption. No solo la pandemia necesita terminar. Not only the pandemic needs to end. Para que podamos ver qué fue lo que aprendió la humanidad. For us to be able to see what humanity has learned. Sino también los demás reinos de la naturaleza necesitan de su ayuda y amor. But also the other kingdoms of nature need your help and love. Nunca podrían imaginar un mundo sin el sol. You would never be able to imagine a world without a sun. Sin el amanecer. Without dawn, sin la brisa del mañana, without the breeze of the morning, sin la marea de los océanos, without the oceans, sin el cantar de las aves, without the singing of the birds, sin el frescor del reino vegetal, without the freshness of the plant kingdom, sin el esplendor de las flores, without the splendor of the flowers. ¿Cómo podrían ustedes vivir sin la creación, hijos míos? How could you live without creation, my children? Dios creó el universo. God created the universe. Este sistema solar y este planeta. This solar system and this planet. Para demostrarles. To demonstrate a cada uno de ustedes cómo él los ama. To each one of you how he loves you. Cuando el mundo tomará conciencia. How will the world, when will the world become aware? Que ya no es tiempo de destruir, sino de construir. That it is no longer time to destruct, but rather to construct. Si tuvieran la gracia de escuchar el grito de los reinos de la naturaleza. If you had the grace to listen to the shout of the kingdoms of nature. Sentirían un gran dolor como yo lo siento. You would feel a great pain, just like I feel. Pero aunque eso suceda, but even if it happens, los reinos no se dejan de entregar y de donar. Kingdoms do not stop to surrender themselves and give themselves. La madre tierra sufre por la agresión de sus hijos. The mother earth suffers for the aggression of her children. Y mismo así, and even though, ella le da los frutos. It gives them que las criaturas de Dios necesitan the fruits that the creatures of God need para seguir viviendo to continue living y creciendo and growing en esta humanidad. And this humanity. Cada uno de ustedes, each one of you, como parte de esta civilización humana, as a part of this human civilization, como expresión de la voluntad de Dios, as an expression of the will of God, más allá de la fe o de la religión, despite the faith or religion, tiene un deber con la creación. Have a duty with creation. Ustedes, hijos míos, you, my children, no solo nacieron para vivir o para pensar. Have not only been born to live or think. Ustedes nacieron para tener conciencia de la creación. You have been born to be aware about creation. Y del sagrado propósito divino. And the sacred divine purpose.
Gracias al Altísimo. Thanks to the Most High. Existen islas de salvación en el mundo. There are islands of salvation in the world. Y bellos lugares de la naturaleza. And beautiful places of nature. Que aún están protegidos de la mano del hombre. They are still protected from the hands of humankind. Para que la raza humana, for the human race, aprenda a sentir y a vivir de la creación. To learn to live and feel of feel and learn from creation. No en la destrucción, sino en la unión. Not in destruction, but rather in union. Mientras ese cambio no suceda, while this change does not happen, las profecías del Apocalipsis se cumplirán. The prophecies of the Apocalypse will be fulfilled. Pero yo, que soy su madre, but I, who am your mother, y deseo el bien, and wish the good, para cada uno de mis hijos, for each one of my children, no deseo que vivan esto. I do not wish you to live this. Que sufran o que padezcan, that you may suffer or injure, su falta de conciencia, your lack of consciousness, con la creación y la ley, with creation and the law. Pero ustedes me podrían decir, but you could say to me, madre, mother, por más que hagamos algo, although we may do something, hay personas en el mundo, there are people in the world, que en su ambición y poder, that in their ambition and power, destruyen el planeta, destroy the planet. No vengo aquí, I do not come here, para generar un movimiento paralelo, to generate a parallel movement, y tampoco, or un reclamo mundial, a worldwide complaint. Cada uno, each one, hoy tiene la conciencia suficiente, has today enough consciousness, de poder cuidar de los reinos de la naturaleza, to be able to take care of the kingdoms of nature, de saber, of knowing, que sin ellos no es posible vivir en la superficie de este planeta, that without them it is not possible to live on the surface of this planet. Por más que hagan cosas pequeñas, although you may do small things, sus repercusiones serán muy grandes, their repercussions will be very big. ¿Alguna vez pensaron, have you ever thought, que siente una flor, what a flower feels, al ser regada, when it's watered, que siente la tierra, what the earth, the dirt feels, al ser tocada con amor, when it is touched with love? ¿Alguna vez se preguntaron, have you ever asked yourselves, que siente el mar, what the sea feels, cuando es contemplado por ustedes, when it is contemplated by you? Todo, everything, tiene una conciencia, has a consciousness, un saber y una sabiduría, a knowledge and wisdom. Nada es estático, nothing is static. Todo tiene un porqué en la creación. Everything has a reason in creation. Yo soy la madre del mundo. I am the mother of the world. La madre naturaleza. The mother nature. Yo soy la gobernante de la conciencia del planeta. I am the governess of the consciousness of the planet. Todos los que vienen a mí, all those who come to me, no solo se redimen, are not only redeemed, en el nombre de mi hijo, in the name of my son, sino también vienen a la creación, but they also come to creation.
para descubrir su sabiduría y su ciencia. To discover its wisdom and science. El planeta necesita ser curado. The planet needs to be healed. De la explotación del hombre. From human exploitation. Desde siglos. From centuries. Y eso será posible. And this will be possible. Con su adhesión a mi llamado. With your adherence to my call. Así. Thus. La tierra no quedará para atrás. The earth will not be left behind. Sino que será contemplada por el resto de la creación. But rather it will be contemplated by the rest of creation. Para que ella se pueda regenerar. So that it may be regenerated. Y curar profundamente. And profoundly healed. Así como el planeta lo espera. Just as the planet expects. Desde el principio. Since the beginning. Ustedes. You. Son parte de la conciencia de este mundo. Are part of the consciousness of this world. ¿Lo han entendido? Have you understood? Esta es su casa. This is your home. Para que la iglesia celestial de mi hijo descienda. For the celestial church of my son to descend. El mundo debe cambiar. The world needs to change. Y no seguir luchando. And not continue struggling. Para vivir en lo normal y en lo superficial. To live in the normal and superficial. El tiempo está acabando. The time is coming to an end. Es hora de tomar conciencia. It is time to become aware. Por esa razón yo estoy aquí. For this reason I am here. Para que puedan crecer interiormente. So that you may grow internally. Mi enemigo no quiere que alcancen esa conciencia. My enemy does not want you to reach this consciousness. Pero a través del ofrecimiento de sus oraciones y ayunos. But through the offering of your prayers and fastings. Permitirán generar la condición. You will allow to generate the condition. Espiritual y material. The spiritual and material condition. Para que ese cambio sea posible en la conciencia humana. So that this change may be possible in human consciousness. Y ahora los invito en este momento, hijos míos. And now I invite you at this moment, my children. Hacer un ejercicio interior con la creación. To do an inner exercise with creation. Los invito a disponerse. I invite you to put yourselves available. Y abrir aún más sus corazones. And open your hearts even more. A través del contacto interno. Through the inner contact con el mundo intraoceánico, with the intra-oceanic world, cierren sus ojos. Close your eyes. Y ahora, and now, a pedido del Padre. At the request of the Father, y por intercesión de la Madre de Dios, and through the intercession of the Mother of God,
Vamos escuchar a Aurora Intraoceánica. We will listen to Aurora Intraoceanic. Y a través de este ejercicio, and through this exercise, que comenzaremos, that we will begin en esta noche, tonight, yo llevaré al mundo, I will take the world, y a las almas, and souls, hacia la cura interior, to inner healing, del corazón y de las emociones, of the heart and of emotions, de la mente y del cuerpo, of the mind and of the body, por intermedio de sus almas, by means of your souls. Abran sus internos. Open your inner worlds. Más allá de lo que escuchan sus oídos. Beyond what your ears listen to. Y ahora. And now. Véanse. See yourselves. Ante el océano. Before the ocean. En el amanecer. In the dawn. Y vean en ese océano a Dios. And see God within this ocean. A través de su conciencia de amor. Through his consciousness of love. Cósmico e interior. Cosmic and internal. Siéntanse vacíos. Feel yourselves empty. Y escuchen el océano. And listen to the ocean. Como grandes corrientes de luz. As great currents of light. Que vienen hacia ustedes. That come to you. Y en consecuencia a toda la humanidad. And consequently to all of humanity. Colocando sus manos en señal de recepción. And putting your hands in a sign of reception. Ofrezcan todo su ser a Dios. Offer your whole being to God. Y en nombre de la raza humana. And in the name of the human race. Ante ese océano que se ilumina en el amanecer. Before this ocean that is illuminated in the dawn. Pidan perdón. Ask for forgiveness. Y clamen internamente por reconciliación. And clamor internally for reconciliation. Por todo lo que ha vivido. For everything that it has been experienced. El planeta Tierra. By the planet Earth. Desde la presencia del hombre. Since the presence of humankind. Hasta los tiempos de hoy. Up to the times of today. Y vean emerger. And see it emerge. En el horizonte del océano. In the horizon of the ocean. El gran sol de Dios. The great sun of God. Con el poder de su presencia y conciencia. That with the power of its presence and consciousness. Colma con su luz. Fills with its light. Todo lo que vive y vivirá. Everything that lives and vibrates. Sientan encenderse sus células y átomos. Feel
your cells and atoms being ignited. Por la presencia intraoceánica. By the intra-oceanic presence. De la conciencia y el amor de Dios. Of the consciousness of the love of God. Y sientan a Adonai. And feel Adonai. Siéntanse en uno. Feel one. La sagrada unidad divina. In the sacred divine unity. Sientan dentro de ustedes. Feel within you. La verdad de la creación. The truth of creation. Y de lo que son parte desde el principio. And of that which you have been part since the beginning. Respiren. Breathe. Lentamente. Slowly breathe. Cada vez que inspiren. Each time you inhale. Sientan como la luz de la creación. Feel how the light of creation. Entra dentro de su ser. Enters within your being. Y de toda su conciencia. And of your whole consciousness. Están ante Adonai. You are before Adonai. Y la madre naturaleza. And the mother nature. En el gran vacío. In the great void. De la conciencia. Of the consciousness. Para ser colmado y bendecido. To be filled and blessed. Por el amor y la sabiduría del Padre. By the love and wisdom of the Father. Y entre el sol de Dios y el océano. And between the Son of God and the ocean. Vean surgir en el cielo al Hijo de Dios. See the Son of God emerge in the sky. Quien extiende sus brazos como el Cristo Redentor. Who extends his arms as the Redeemer Christ. Y de su corazón y de las palmas de sus manos. And from his heart and the palms of his hands. Emana la poderosa luz de la gracia divina. The powerful light of the divine grace is emanated. Sobre los cuatro puntos de la tierra. Upon the four corners of the earth. El océano. The ocean. Se enciende en luz azul. Is ignited in blue light. Y su ser. And your beings. Cada una de sus conciencias. Each one of your consciousnesses. Se enciende en la luz azul de aurora. Are ignited in the blue light of aurora. En nombre de toda la raza humana. In the name of the whole human race. En nombre de la fraternidad. In the name of fraternity. Del perdón y del amor. Of forgiveness and love. Afirmen sus votos internos. Affirm your inner vows. Con la creación y los reinos de la naturaleza. With creation and the kingdoms of nature. Para que todo sea renovado. So that everything may be renewed. Conforme lo previsto por el propósito divino. According that which has been foreseen by the divine purpose. Ante la luz de la gracia de Cristo. Before the light of the grace of Christ. Ante la presencia del Padre. Before the presence of the Father. Y de la Madre Naturaleza. And of Mother Nature. Nos unimos a la esencia de la creación. We unite to the essence of creation. Para que recordemos de dónde vinimos. So that we may remember from where we have come from. Y cuál es la razón de hoy estar aquí. And which is the reason for us to be here today. Que las leyes de la creación desciendan. May the laws of creation descend.
Que los dones sean entregados a los hombres. May the gifts be delivered to humans. Y mujeres de la tierra. Men and women of the earth. Que las sagradas virtudes despierten. May the sacred virtues awake. Y que la conciencia del ser humano se expanda. And may the consciousness of the human being be expanded. A fin de que la ignorancia sea transmutada. So that ignorance may be transmuted. Y la sabiduría. And wisdom. Traiga concientización. May bring awareness. Para este momento actual. For this current moment. Sientan la calma del océano. Feel the calm of the ocean. Sientan la paz de la creación. Feel the peace of creation. Y el establecimiento de la armonía. And the establishment of harmony. Ahora lleven sus manos hacia el corazón. Now take your hands to your hearts. Y siéntanse en unión al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. And feel that you are in union with the Father, the Son, and the Holy Spirit. En reconciliación con el planeta y la creación. That in reconciliation with the planet and creation. Delante del océano. Before the ocean. Ante el amanecer del sol de Dios. Before the dawn of the Son of God. Y la presencia del Divino Hijo. And the presence of the Divine Son. Repetiremos una oración frase a frase y será traducida. We will repeat a prayer phrase by phrase and it will be translated. Para que todos la podamos rezar. So that we may all be able to pray it. Ante la presencia de Adonai. Before the presence of Adonai. Señor, que se cumpla el advenimiento de la nueva raza. Lord, may the advent of the new race be fulfilled. Que la humanidad pueda expresar su arquetipo. May humanity be able to express its archetype. Que la palabra sea viva y construya tu templo. May the word be alive and build your temple. Que se expanda en nosotros tu misterio. May your mystery be expanded within us. Y que se revele al mundo. And may it be revealed to the world. La verdadera existencia. True existence. Para que podamos reunirnos en tu nombre. So that we may gather in your name. Y glorificar la perfecta unidad. And we may glorify perfect unity. Amen. Y así yo los bendigo. And thus I bless you. Y les agradezco por responder a mi llamado. And thank you for responding to my call. Que la creación. May creation. Y toda la naturaleza. And all nature. Se renueve. Be renewed. En la humanidad. In humanity. Que así sea. So be it. Y los dejo con este instrumental. And I leave you with this instrumental. Para que su conciencia siga unida a Dios. So that your consciousness may continue to be united with God. Paz y redención para el mundo. Peace and redemption for the world. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Música.